Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom Amang Inang. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Allah naing masuk kita di ibadah pukul 6 martang yang nahohom mahita. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 120 tolu ayat sada sahat tolu.
oleh Tuhan akan porsiai asa masih holongan sonona pinatipi di bagasan masih tonga hidup pinang hidupi sai padomu akadongan natutusi nodani. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Pardenggan basa do Jahoba, tau partano batoan di ari hagogotan, jala ditanda doaka na marhaposan tu ibana. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata, amanami para siroha na sumurung, saitogihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami, lehon madihami haporsiaon na sitong, asa holan hosambing haposan nami, unang luas huriam marhaposan tu akan na dihasianganon, ay holan hodo haposan, dohot haporusan. Say asima roham, patuduhon tuhami dalan tuhatuaon, asa jupang hami asini roham na godangi. Allah ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Yesus lehon hadoran habis tanah mengatusi hatawi lehon matara marida dohot rahana ubot dalani asa Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion patik pasapuluhon dohot lapatana. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu.
dia dola patani ondo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo marakal, mangarohai ugasan ni dongan jolma, dohot ugasan tinadikon ni opuna. Si urupan donasida mangaramoti nasa ugasanna, akup nii dang jadi bola-bolau ta pardihutan ni dongan jolma, manang naposonape siapoan donasida jala sidas-dasan mandapoton ulauna hian. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasa na adong paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodohami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahuulahami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami naroai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangalosyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudoho na uhummu hami ala ni dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaeng ala ni i. Asima roham dihami, ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho ala ni anak, haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh matondi porbadia turohan nami be, asa tarbahen hami mangoloiho, di bagasan hati goran, dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhangoluan nasora suda, na pinarbaga-bagam, di akan na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata,
taringot tu hasesaan ni dosata. Isebe mangluhon akan na pinilit ni debata. Debata do nama mitori. Ise do naman dabu uhum hamagoan. Kristus Jesus do naeng mate. Alai dada holani. Nong mulak mangoludo. Jala disiamun ne debata do ibana. Mangondihon hita. Hasangapon ma di debata na dikinjang. Amin. Turpuk epistel di Minggu Sadarion, sian 2 Korinsada ayat 15 sahat 24, tajehama marsikat soring. Manotong do rohani aposteli tuhuriai. Mangasahoni tibuhiando hutahi romanopot hamu, asa 2 hali hamu marlasni roha. Neng mamos doa sian hamu laut mati dunia. Jalan sian mati dunia, mulak Tuhanmu, asa hamu pataruon laut Judea. Marneang ni roha doau tumahii, manang marguru tu sibuk do tahiki, gaberap dapot diau hata olo, dohot hatadang. Alai aposat do debata, aidam jupang dihami hata olo uhut hatada. Ai Yesus Kristus anak ni debata nahubari tahun hami Tuhamu, rap dohot si Luanaus, dohot si Timoteus, dada gabe olo ibana dohot, dang tung hot dohata olo marhite-hite ibana. Ai manang 3 baga-baga ni debata, gabe olo do dibagasan ibana, jalan mati-hite ibana do ame. Bahaya hasangapon ni debata, mati-hite ame. Alai debatado pahoton hami, rap dohot hamu tu bagasan Kristusi, jala dimiahi hami. Laos ibana do sumaha kami, jala dilehot do tu bagasan rohanami, pagujulujui, imaton digi. Alai debatado hujo saksini tondiku, pabuah hamudo hu oloni, umbahen soro dope au tu korin. Aidada naik mangarajai aporsion unahami, akta pangurupin una dohami, alas hirohamuna. Ainang ojak dohamun di bagasan aporseal. Ima sahatna, martua doakan na tumangihon hatani debata, jala nauk peopsa. Amin. Lord.
tindakon ma haporsiautai, songon na hinatindakon ni dongata sa haporsiaon, di sandok portibion, rap mahitamandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imanan tubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Antondi porbadia, andorang suhabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernid, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamon ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesa ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin.
Horas madihita salutna. Tabeke ma tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 2 Agustus 2026. Bunga altar. Minggu sadarion na paradehon bunga altar, ima sianwik Kampung Ambon, maulia tema di Pakobasio Nasida, Tuhatama nama masu-masu. Partangyangan wik. Rabu 5 Agustus 2026, masuk pukul 10 siawib, Parjolo, Wik Duren Sawit, dibagas nih keluarga, Nyonya Pendeta Sitompul Borus Hombing, alamat Jalan Kapuk 2, nomor 30 RT Pitu, RW 5, Klender, Jakarta Timur. Inganan Partangyangan, Ruang Timotius HKBP Rawamangun. 2. Wik Pisangan Gading Raya, dibagas nih keluarga Togar EL Siregar Sormin, Resli Borugultom, alamat Jalan Gading Raya Sada, nomor 4 RT 10 RW 14, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Kamis 6 Agustus 2026, masuk pukul 10 siawib, Wik Utan Kayu Manis, dibagas nih keluarga Sintua Nyonya Tampu Bolon, Rosida Boru Siregar, alamat Jalan Ahmad Yani Gang Skip, nomor 26 RT 6 RW 6, Utan Kayu, Jakarta Timur. Inganan Partangyangan Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Sabtu 8 Agustus 2026, masuk pukul 10 siawib, Wik Penggilingan, dibagas nih keluarga Pendeta Satahi M Panjaitan STH, J Tekstina Boruh Tagaul, alamat Klaster Sultan Residen nomor 6B, Jalan Bina Asi Sada, Jatiasi, Bekasi. Pandidion Nabadia, Minggu sadarion 2 Agustus 2026, di Parmingguan pukul 10 wib, di Patupa Huriatado Pandidion Tudakdana, Torop Nidakdana Namanjalo Pandidion Nabadia Onom Halak, Opat Bawa 2 Borua. Kunjungan Angklung SPH HKBP Rawamangun. Minggu sadarion 2 Agustus 2026, Angklung SPH HKBP Rawamangun, Patupa kunjungan gerejawi tu gereja Toraja Kelapa Gading, Jala mendohoti Parmingguan pukul siawib, Jala Patu Begehon Pujian Marhite Angklung. Kunjungan Ama HKBP Rawamangun. Minggu sia Agustus 2026, Punguan Ama Harmoni, Rab Dohot Tim Musik Haleluya Assemble HKBP Rawamangun, Patupa kunjungan gerejawi tu gereja HKBP Resort Pasar Minggu, mandohoti Parmingguan pukul 10 wib, Jala Patu Begehon Ende Pujian Marhitekor Nani Uluhoni Pendeta Tumpal Sitio STH. Maka tindakon Haporseon Manang Sidi 2026 sahat 2027. Katekisasi Sidi Angkatan 2026-2027, Ukautama Dohot Hatontuan Sada, Ruas nih HKBP Rawamangun, umur 15 tahun, Tiki maka tindakon Haporseon. 2. Nungah Manjalo Pandidion Nabadia, Jala dilehon ma fotokopi akte Pandidion. Tolu melampirkan fotokopi akte kelahiran. 4. Membuat surat pengantar sian Sintuawik. Formulir pendaftaran boima dijalo sian kantor sekretariat HKBP Rawamangun. Pendaftaran mulai Senin 20 Juli 2026, jala ditutup 8 Agustus 2026, pangajarion mula atama 10 Agustus 2026. Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun. Sabtu 8 Agustus 2026 pukul 15.30 sahat 10.30 wib, Patu Pautama Pasahaton Dana Beasiswa Tuaka Ruas Nihuriata Nam Berhak Manjalo, Ima SD, SMP, SMA, SMK, Dohot Mahasiswa, Jala dipuka Dohot Ibadah, Sude Siswa Namanjalo Beasiswa Asaro Mandohoti Ibadai Rab Dohot Natoras Manangwali. Pelantikan Guru Sekolah Minggu HKBP Rawamangun. Minggu sadarion di Parmingguan pukul 10 wib, di Patupado pelantikan guru sekolah minggu periode 2026 sahat 2020 walu, Toropna 20 halak. Pembinaan guru sekolah minggu di Patupa hari Sabtu 8 Agustus 2026 di Gereja HKBP Rawamangun.
Parheheon Remaja. Seksi Remaja Patupa Parheheon hari Minggu 16 Agustus 2026. Di Parheheoni Gabe Parhobas Donasida Ima, pemandu lagu, pemusik, kolektan, user dohot mandok hata di Parmengon pukul 8, 10 tolu dohot 16 tolu puluh. Sude Remaja ni Huriata Asapasi dohot ma di Parheheoni. Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun. Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun mengundang Sude Parhobas dohot ruas nihuriata mendohoti webinar kesehatan berseri dohot aka kegiatan lana asing songon natar surat di Tikting Digital. NHKBP Rawamangun. Naposo bulung patupa aka kegiatan nasida songon natar surat di Tikting Digital. Aka naposo bulung nihuriata asa pasi dohot ma di aka kegiatan na pinatupan nihuriata hombar tu bakat dohot talenta nabe. Informasi boy ma dihubungi Esther Sinaga manang Instagram naposo @nhkbp Rawamangun. Sumbangan snap frame. Di Jalo Huriatado sumbangan ima tolu buah snap frame sian keluarga Sintua Sudirman Hutapea Caroline Grace Marlin Borusiboya laho dipakai tu ibadah remaja mulai ma dinasida Moliate ma dinasida, tuhata ma nama masu-masu. Tikting naing marbagas, tikting parjolo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagasan ma, danarko wijaya simangungsong, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Penggilingan, anak ni Amata Wilton simangungsong, tubuh ni Inata Agustina Borusinaga, dohot Orwana, Elva Cynthia Kristiani Borusimarmata, ruas ni GKPS Sari Matondang Sidamanik Sumatera Utara. Boru ni Amata Eli Bilson Simarmata Nahinan, tubuh ni Inata Darlian Naria Boru Purba. Pemberkatan manang pamasumasuan hari Sabtu 8 Agustus 2026 di Gereja HKBP Efrata Martumbang Medan. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsaripean nadenggan di tonga-tongata, tarlu mobima di joloni tuhata. Pilihan dohot udut ni boa-boa tajahama di Tikting Digital na di Pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu di Batama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bahen sangap di Guarna. Songonima Tikting di Huriata Minggu Sadarion.
Mati marohaku asaboy Tuhan Tuhan Sai mabar pasu-pasu namarhit nesirana Inanan rohanami totili manggohi Pakedohot kolonami Sai papulit rohanami gabi pangoloy diho asamar sahalahami namakatidakon ho inganan rohanami totili manggohi patidohot nolonami Tapasonang marohata martangiang mahita, dami ni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima na mga ramoti ate-ate doho pikiran munabi, di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamuaman namin ang dihita saluhut na horas madihita. Hata ni debata na mamakuling hita di bagasan mingguta sa darion, ima natarsurat di buku Joshua bidu 20 sada, mamukamai sian ayat 43, rodi ayat 45, Joshua bidu 20 sada, ayat 43, rodi ayat 45, songonomma hata ni debata, natar surat disi tapai tiup mamanginang di bagasar rohat tabi. Jadi di lehot Jehovah tuhala Israel sadok tanui nani warihonna lehononna tuopu nasida. Gabe di papatu nasida tanui laus maringan disi. Dungi di pasonang Jehovah mana sida humaliang. Hobartu saluhut nani warihonna tu opu nasida. Jala dang manahan musuh nasida nanggo sada maradopon nasida. Di pasahat Jehovah do luhut musuh nasida
tu tangan nasida. Dang adong tartading nanggo sada sian saluhut hata nadinggan. Akana pinabua ni Jehovah tu pinopar ni Israel. Tung luhut nado ro ima sahatna. Di hamu ama nami na nami nang dihita na nihahulungan di bagasan Kristus Yesus manuguton di jodoh hita pausor-sorhod di bagasan rohata. Marhite tema minggu say na saudo na pinarbaga ni Jehovah. Semua janji Tuhan dipenuhi. Arong dua suku-sukun di manugutod di hita. Nabarjolo sahali ahado baga-bagan debata di bagasan ngulum. Apa janji Tuhan dalam hidupmu? So ni gajang madileo debata umur di hita maragam nuaing. Ra dangadong na marumur di son di toru ni 20 manang 15 tahun. Pasti digijang ni 20 tahun. Ra dangadong di son digijang ni 100 tahun ade. Berarti interval yang ada di sini saat ini antara 20 ke 90. Ada 90, rodo na 10, ada dong 210. Ada dong 210. Ada baga-bagan debata, apa janji Tuhan dalam hidupmu? Dengan umur interval 20 sampai 90 tahun. Ya ada dibilangi ho baga-bagan debata. Oma molo sinukun ahado baga-bagan ni debata di ngolum kurang dua lusta, meragam dua lusta. Kita akan menjawab berbagai macam janji Tuhan tentang kehidupan saya yang saya amini belum tentu copy paste doh janji na di bagasan rohamuna. Belum tentu sarupa di bagasan pemahaman meragam. Dapat dua ahun suku-sukun na nasahat tahe baga-baga ni debatai Tuhan. Apakah janji itu sudah digenapi dalam hidupmu saat ini? Adok kita madok deba Tuhan dunga dilioko deba nai dang dope manang dang. Nah, dang dope manang dang. Berarti molo dang dope adok pak kirimo di sini. Asa di leon. Apakah sudah diberikan? Berapa lama kamu menunggu Tuhan menggenapi janjinya yang ada dalam hidupmu? Sedia lilik ko pay mahoni. Adong na hatop, adong na lebat. Molo didok dang dope lehonon na doi adigat doi isomma di pahusor-husor di bagasar hatta marite turpukon di baga-baga hodde batado tu bangso Israel sada inganan na denggan uju di si Abraham nama Joe Abraham ruar maho bukas maho siat tano ni hatubuammu siat tano ni hagodanganmu tu tano na hupar baga-baga tuho. Allah berjanji akan menghantarkan dia. Allah berjanji akan menghantarkan bangsa Israel
ke tanah perjanjian Allah. Apakah langsung dia menerima? Udang proses na diadopi. Songon perdalanan ningolutai. Hidup adalah perjalanan dalam proses dihantarkan kepada janji Tuhan. Di jauh debata asa mulak bangsoi, itaruhot debata asa mulak bangsoi tu tano Kanaan. Tang namura. Ikon 40 tahun do ayon nasida perjalanan sia Mesir tu tano Kanaan. Menghadapi tantangan. Sipata gali nasida, sipata lomos rohana adiga sahat. Anggo mamereng partikianna jepe do sasitongna antara Mesir tu Kanaan. Alai puasa songo nililingna. Kalau melihat jaraknya tidaklah jauh antara Mesir sampai kepada Kanaan. Yaka amanami nanami nama dohoti tur holilen namardalan nasida marbis nasida sia Mesir tu Kanaan dapula dawo ape si anu tu ahado tu Semarang do dapula dawo au dak kiado be piga hal neng lau dang jadi oroa dang marokap lau mardalan tu si Takpola daw, alay buasa ikono 40 tahun. Buasa ikon magos ada generasi. Menguji nasida setia. Jala turpukon di pataru debata bangsa Israel mamongoti tano Kanaan. Gabe di hati dakon si Joshua ma. Saluhut na di parbaga-baga debatai. Di patulus do. Dia mamutihan harga. Pardalanan ningulum bain ma debata gabe kompas kehidupanmu. Dalam perjalanan hidupmu buatlah Allah itu sebagai kompas kehidupanmu. Supaya engkau dihantarkan ke tempat yang dijanjikan Tuhan. Allah sebagai kompas kehidupan kita di tengah-tengah perjalanan hidup ini, interval yang hadir saat ini 20 sampai 90 tahun. Masihkah dalam perjalanan hidupmu ini kompas itu menunjukkan arah? Manang lomos do hita hira molo marmep sinyal hilang ninna molo sinyal hilang marhua bingung saat don molo dibereng dalan agak sopit tohodo on dalan na molo dibereng agak margalubang tohodo on. Ingot ma, dang tikini debata. Allah menghantarkan kita bukan sesuai dengan waktu yang kita pikirkan, kita prediksi. Molo mar Google Map pala di bait do waktu na. Perjalananmu dari sini ke Bekasi 45 menit inna. Holak kata do 45 menit. Bui do hatop. Bui liling. Apalagi molo di tol. Hola pocca ni bis. Nga selesai be. Dan bui keluar. Siani. Molo nga macet dan binoto be. Kompas kehidupanmu.
mengarahkan hidupmu kepada kepastian dengan waktu Allah. Kapan waktu Allah? Di dalam 2 Korintus 6 ayat 2 dikatakan, ditiki parasia doho hutangihon. Di sidoho hupalua. Mari kita lihat di sini. Allah mengantarkan kita bukan seturut dengan waktu yang kita perkira. Tapi Dia pasti menghantarkan Bapak Ibu Saudara-saudara ke tempat yang Dia tentukan. Tempat yang Dia janjikan. Molo tupe hirana leleng ditaruh hoko ngolum. Ingok ma di bagasan ngolumi. Hodo baga-baga ni debata. Allah bukan kaulah yang berjanji, kaulah yang mengingkari. Debata taidang nahola mangaleho baga-baga, mangaleho pos niroha dihita. Alaina tutusi tutudo. Di papatar debata baga-baga nai. Di lehot debata baga-baga nai. Hobar tulomo nirohana. Takarannya bukan takaranmu. Tetapi takarannya takaran Tuhan. Bisa dalam hidup kita. Kita berpikiran sedikit. Tetapi Dia memberi banyak. Bisa dalam pemikiran kita. Kita seakan-akan mengatakan banyak yang akan saya dapat. Tahu-taunya sedikit. Sienido ingop ma di lehon debata Tuhala Israel sadok tanoi. Jala di papatu nasida tanoi laus maringan isi. Allah menetapkan di mana kita akan tinggal. Atau perjalanan Dia do di bagasan nguluta. Amanginang. Parjolo pakirimota perjalanan ima tu surgo hasonangan. Kita yakin dalam iman percaya kita, Dia menghantarkan kita ke tempat yang abadi sebagai orang percaya. Damboi munggil siya tonga-tonga ni rohata hapor siyaota na dipatau duhita sugod mamongoti harajaon nabadiay. Nabaduahon Dia mah dilehod do tuhita atik pe marula loni say tapangido unang ganggu roham. Mungkin di tonga-tonga ni parsaurat tahun adong tangyakta nga marbulan-bulan say i tapangido ganup tiki. Bahkan martaon dang marnaro. Unang ganggu, unang lilu hapor siyamu. Ditikina di papatar ditaruhod debatado. Malapoton na hinirim ni roham. Napaduahon di bagasan hatan di bata ayat 44 amanginang di leonibana do hadameon dohot keamanan ketentraman. Debata mangalehon hadameon roha nadame di tonga-tonga ni perjalanan ningoluta. Sada bagian sian janji manang baga-bagan debata mangalehon dame ni roha. Wado bayenota mardame di bagasan ngolutta molo di bagasan akaparukilon. Wado
di bagasan ngolutta, damai tahilala diperhadapkan dengan persoalan-persoalan yang belum selesai. Wadur bahenota mardami rohakku, molo hacit pamataku. Amanginang kita yang mengatakan, bersahabatlah engkau dengan penyakitmu. Damai sejahtera itu bukan ditentukan tidak ada persoalan dalam hidup kita. Orang bisa merasakan damai sejahtera meskipun dia bergumul. Karena damai sejahtera itu berasal dari hati kita, menguasai pikiran kita. Damai sejahtera itu bukan ditentukan oleh di mana kita berada saat ini. Orang bisa sakit, tapi dia berdamai dengan penyakitnya. Dia merasakan damai sejahtera. Orang bisa di dalam hidupnya menghadapi pergumulan yang berat, kekurangan yang berat, persoalan yang berat, tetapi tidak hilang damai sejahtera. Tang nasoadong paru kilon di bangsa Israel. Dumbongot nasida tutano Kanaan. Goddo namangela-ela nasida. Banyak tantangan, banyak persoalan mereka hadapi. Mulai daripada bangsa-bangsa yang ada di Kanaan. Orang-orang Kanaan. Orang-orang yang membenci mereka. Tetapi Tuhan memberikan damai sejahtera. Manogu-nogu hita manginang. Unang mago damini roha. Sian ngolum. Atikpe marukil. Manang go arsak. Go boban ningolu. Go si pikiran dihadapi hamu. Kita harus mampu tersenyum di tengah persoalan kita. Supaya kita kuat. Supaya kita mampu dan berpikiran waras dalam menghadapi badai kehidupan ini. Ala molomago dameni roha di bagasan ngolutta. Yang berpikiran waras kita. Yang berpikiran normal kita. Molo nunga mago dameni roha di sada-sada jolma. Ba edde naipe edde tu panikotan nama di dokon. Aisian edde do amanginang tupa pangulaon. Sian edde do tu pangalaho. Jadi unang saya deok kamu merdua holong. Gebetu niat mardua. Unang deok kamu tu panikota do. Gebetu niat manikot hola di bisik-bisik si bodisima. Selesai. Di sini dalam kehidupan kita. Orang yang merasakan damai sejahtera bukan tidak memiliki pergumulan, bukan tidak memiliki persoalan, bukan tidak ada persoalannya, ada. Tapi dia percaya di tengah-tengah persoalan itu ada kekuatan yang Tuhan berikan. Sehingga dia mampu berdiri tegak di tengah persoalan hidupnya. Dia mampu berpikiran waras melihat ke arah mana hidupnya. Ala molo terganggu do pakilalata emosional ta pikirat tapi terganggu do pangalahot tapi terganggu do. Ido ubena panol solion
sairo par budi. Penyesalan selalu datang belakangan. Alemolo di bagasad dami ni roha ibana. Dangadong panol solion di ibana. Di leot debatado ng keamanan taida marhite ayat 40 manahan jaladang manahan musuh nasida nagosada mararepon nasida di pasahat jahu bado luhut musuh nasida tutangan nasida. Siapa yang menjadi musuh kita? Boido dosa, boido hagiot ni daging, boido siapa yang menjadi musuh kita? Dongata namampuan tu pangucunan. Molo tasukud di bagasan rohata. Molo adong musum. Molo dileam kesempatan laho mabalos tuho 5 menit. Ahado bahenomu tu ibana. Amanginang berimajinasi majohita. Bayak kom majo nuaing ise musum nuaing. Molo dilihat debata toema. Gosa-gosa ma musum sajomon. Ahado bahenomu tu ibana. Pasti hati kita terdalam ingin membalas. Pasti hati kita terdalam dengan panasnya hati itu kita ingin melakukan sesuatu kepada dia. Tapi ketika itu diberikan kesempatan kepada kita, sudah puaskah kita? Molo di pasat musuh tai itu tanga puas sita. Molo di pasat musuh tai laho tawaloson nunga puas sita. Belum tentu. Olo du sipata gebitarilu manol soli. Ala pamaloson sia debatado. Lu jahita, hola memikir dia do dalan lau mamaloson. Lu jahita, hola mengitip-itip sadihari mah huwain na songonot tu ibana. Sampai somorong, sampai marsahit. Tangyakon ibana. Di pasahat debatado tu tanganmu ibana. Marhite parulaon nadinggan boido tarila ibana. Pembalasan tidak hanya melalui apa yang keras, tetapi bisa melalui perbuatan baik. Segala musuh kita bisa ditundukkan ketika kita menyerahkannya kepada Tuhan. Atau pasahap matu debata. Nabatuluhon sikop do nasa napinarbaga ni debata. Di pasahat tu hita. Ayat 45 di do dangadong tartading nanggo sadak. Janji Tuhan tidak pernah ada yang ketinggalan. Ini dinyatakan Joshua ke tengah-tengah bangsa Israel. Dohot tuhita, dijami tahot tuhita, dangadong natading baga-bagan debata. Sikop do baga-bagan debatai di lehot tuhita. Marhite epistel nakin di dok ya dan amin. Hot doi dang munggil mengajari hita asa ganupita
tong songon debata molo marbaga-baga hita. Ulahumma baga-bagami. Karena manusia juga dinilai dari apa yang dia janjikan. Integritas kita juga dinilai dari apa yang kita janjikan. Unang tabba label mananggoarta. Parjaji calling. Airo ay holan nama lo madok dui. Saya didok songonon sidok songonon nago sada 10 sada janjina 12 dang di boy tio pun. Ba molo 10 sada janji 12 dang boy tio pun nama doa hai. Nago sada minus muse. Molo sangat minus muse da barang pino to beda. Genapilah janjimu. Allah sudah menggenapi janjinya. Ahadu baga-baga di bata tuhita gudang. Ahadu baga-baga di bata di bagasan perjalanan nguluta gudang. Bahkan hita pe merjanji tu debata. Kita menjanjikan sesuatu kepada Tuhan. Dia setia di hapor siau. Suku-sukun waing setia do hita. Saya tadok do oroan hita napor siaon. Hot do songon oroak kita. Mari dalam hidup kita, setiakah kita dalam iman kita? Marjanji do hita di bagasan nguluta. Dak tadi konokku parsaoran di huria. Setia do hita marminggu. Isobma. Molo debata di hati dakon si Joshua. Dangadong natading. Mingguon amanginang. Molo adong naung sanga tajanjihon baik tu ya anak kota baik tu pardongan sari piota baik tu manangi sepe patulus mai. Kalau kita berjanji mengajak mereka keluar jalan-jalan. Jalan-jalan tidak hanya jauh. Laksanakan. Kalau kita mengajak anak-anak kita makan di luar. Makan-makan bukan hanya mewah baru terjadi. Tidak. Laksanakan dimanapun itu. Kalau kita berjanji sesuatu. Lakukanlah itu dalam hidupmu. Sebagai gambaran Allah yang telah juga menggenapi janjinya. Sehingga engkau memiliki integritas sebagai orang-orang yang menepati janji. Ulahumma nasa na gabe padohammu, gabe janjim, ainunga di ulahud debata nasa na pinarbagana dangadong natading molotukpe marukil hita di baga-baga do padongan yonna tu hita dang madok gabe dangadong parukilota alai gogo do di lehot tu hita lahu mangadopi parukiloni. Atong amonak koma ngulum mardongaton debata. Ibana satia di baga-baganay.
ibana satia di saluhut naung di baga-bagahot tuhita. Iring-iringon na do nguluta di pataru hita saat tu inganan na hinirim ni rohata. Selamat hari Minggu didongani di patama hita mamutihi saluhut na pinarbaga ni debata di bagasan nguluta jala majalo sudenai mabilangi aka nadinggan na di parbaga-baga debata di bagasan nguluta. Amin martanya kita. Debata para siroha, debata na mangaleho baga-baga di ngulu nami. Dangadong na tading nanggosada, sian baga-bagami tuhami. Di pasikopodo, di pataruhodo kami. Obartu partikian, obartu lomo ni roham. Jala di pakulingi hodo kami. Na tahu ramotammu kami. Na tahu lehonommu dame di kami. Diragam na hubulus kami. Nang mararapod dongan, nang mararapod musuh, nang mararapod ape, atong humanaw pangasaw kami Tuhan. Asa say toktong hubilangi kami sude denggan ni basam, padungohon hapur seaun do pakirimon nami, nasikop do sude jala hot do sude baga-bagami atik pe marlaut dosa kami tang diucat to baga-bagami asini rohamdo dilehoko atau ajari mahami makanguluhon saluhut padan naung hulok kami asa mangulu kami di bagasakko pasu-pasu masudiaka ruas ni huriam ama nami ina nami sudi namar minggu manuguton baik di gereja nang live streaming. Homa Tuhan na mga lehon asehaton gugulas ni roha nang mga lehon hamonangan nang manukuli na sida diragam ni akahamaulo ni ngulu tang tadikonomu na sida. Tarumobi di akama nami, ina nami, nang sudedongan nami na dibagasa parsahiton na pea di jabu manang na di rumah sakit. Postdorohan nami, tanganmu na badiai, mangurasi na sida, mamasu-masu na sida. Asa taruli na sida di hahi pason, marhiti ubat do tindakan mendis na dipatu-patu ibana. Secara khusus tu Maria Borusinaga Gavi Apala Simbolon Sintua Rospita Sitorus Ferdinand Manurung Sintua Linda Boru Pangaribuan Stefani Tobing Rusli Boru Bakara Grace Sirait Nyonya Naip Pasaribu Boru Sianipar Nyonya Situmorang Boru Panjaitan Tiur Napitupulu Pantun Huta Barat Nyonya Sitohang Boru Sinambela Las Maria Boru Panjaitan Nyonya Nadabdab Boru Sarumpait Ernita Boru Siahan Alusan Raja Guguk Inang Sintua Tirama Boru Pangaribuan Manatur Silitonga Siti Bonur Boru Sianipar Amang Sintua SP Hutasoit Diego Jovian Utauruk Nyonya Sianipar Boru Simatupang Amang Sintua BP Siregar Nyonya Sinaga Boru Simbolon Rumintang Boru Tasoit Nyonya Tobing Boru Manik Rianti Boru Tabarat Amang Sintua LA Tambah Perlindungan Tambunan Rio Simanjuntak
Nyonya Magdalena Sianturi boru manulang, Amang TP Simanjuntak, Sorta Pangihutan Sitohang, Bernhard Sitohang, Nyonya Raja Guguk boru Simanjuntak, Amang KM Sihombing, Nyonya Silalahi boru Samosir, Nyonya Dolok Saribu boru Sitorus, J Mangatas Sihombing, Nyonya Nabitupulu boru Nadab, Nyonya Tobing boru Manulang, Jeremiko Andri Haposan Lumban Tobing, Nyonya Tobing boru Sinambela, Nyonya Sardi boru Samosir, Rinto Manurung, Robin Naik Pasaribu, Balojong Pangaribuan, Nyonya Baster Manurung boru Aruan. Do sude ruas ni huriam naso habilangan nami dope ali Tuhan. Parmudu-mudu ma nasida, lehom maha mamalum nasida. Nang nadibagasan arsa ni roha, ho ma Tuhan na mangapuri roha nasida. Sude aka program-program do kegiatan ni huriam. Aka pakobasion na dipapatar marhite ragam ni persauran. Homa Tuhan namar sangap, pujion nami maho, nang tarlumobi parmingguan namion, urasi ma Tuhan, parbadiai ma, asa tau gabe hasangapon di goarmu nabadiai, pasikop mai marhite todim todi parbadia di bagasan Kristus Yesus. Amin. Mari de mahita sian bukede 766 uhut papungu pilihan. Rade mahita jongjong saluna.
Tabasa mapiliata tu adupan debata tapauduk marohata martangi yang mahita. Ali debata manami na di banua gicang hodo haroroan ni saluhut silon lehon na denggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilhomi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolum. Pasu-pasu may. Jala ramoti asahu parhasya kami peleanon. Patibulon na rajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silin lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang say pinarbadi amago armu. Say Roma harajaonmu. Say saud malomo ni roham di banu tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame dohot las niroha jalohamu mapasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho. Jala sima rohana midahu. Di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaur madamina tu todim. Amin.